De nosotros. Él vence toda situación, toda dificultad la cual nosotros tenemos, ¿no? Porque nuestra lucha no es contra sangre ni carne, sino contra huestes y potestades, dice, ¿no? Es mucho más. Pero Él vence, Él logra la victoria y nosotros podemos dar testimonio de aquello que Él hace, ¿no? Sí. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 101. Himno 101, Necesito a Jesús. Necesito tan solo a Jesús, un amigo preciado para mí. En el mundo nadie lo iguala. Cargo todas mis aflicciones, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es mi guía en todo camino. Y delante de mis enemigos, lucha por mí en la batalla, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es la verdad ante el pecado. Por el vivo no hay gracia mayor, con su poder la salvación dio Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Solo necesitamos de Jesús para poder ser felices, para poder recibir ese amor, esa paz, la paciencia. Él nos conecta nuevamente con Dios, porque de Él viene el amor, la paciencia, la felicidad, todo lo bueno de Él viene. Aunque de nosotros nada bueno sale, pero conectándonos con Él podemos recibir. Y ese amor el cual Él nos transmite, podemos llevar hacia otras personas. El Evangelio, el cual es, el cual nos permite para poder compartirlo y llevarlo mediante la palabra, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 106. Himno 106, Mi Dios y yo. Mi Dios y yo andamos libremente como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo Peregrinamos juntos, nada en el mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Un himno muy hermoso, ¿no? Mi Dios y yo, el himno número 106. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Sus promesas son eternas. Su misericordia es tan, tan grande por nosotros, ¿no? Aunque nosotros no merecemos, pero Él nos lo da de manera gratuita. Solamente debemos creer en la obra la cual Él hizo, que murió por nosotros en la cruz. Nos ha dado la vida eterna, para que todo aquel que en Él crea no se pierda, mas tenga vida eterna. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 114. Himno 114, No hay amigo como Cristo. No hay amigo como Cristo, en el mundo no lo hay. Me rescató de la muerte y conmigo Él está. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Oh, qué Salvador es Cristo, Él es todo para mí. Aunque es fuerte el enemigo, confiaré en el Señor. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Entregó su vida a Cristo para darme libertad. Su gran amor es eterno, en el cielo le veré. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Él es nuestro verdadero amigo. Él camina con nosotros. Es tan hermoso estar al lado de Cristo, ¿no? Sí. También así saludamos a los hermanos que sintonizan mediante las redes sociales y también mediante la radio Jerusalén, la cual podemos escuchar todos los días, ¿no? Las 24 horas. Palabra de los siervos y también de Pastor Oxopar, ¿no? Esa palabra tan hermosa. También hay diferentes programas, los cuales muchos pueden escuchar y identificarse y ser parte, ¿no? de este evangelio tan hermoso el cual Dios nos ha dado. Sí. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 119. Himno 119, de tal manera amó Dios al mundo. De tal manera Dios amó al mundo, que a su Hijo envió a darnos libertad. Un día volverá en gloria y majestad. Oh, qué gran amor por mí. El infinito amor de Dios nos abrazó. El mundo lo cambió, nos hizo sus hijos. No importa el idioma ni las fronteras, somos hermanos por Él. El Señor da su gracia a todos por igual, no hace distinción, su amor es sin igual. Unidos al sonido del arpa de paz, alabamos tu amor. De tal manera amó Dios al mundo que a su Hijo envió a darnos libertad. Un día volverá en gloria y majestad. Oh, qué gran amor por mí. Es la primera estrofa, ¿no?, de esta alabanza. Sí, buenas noches, hermanos, hermanas. Sí, esta noche espero, ¿no?, también con un corazón abierto podamos recibir, ¿no?, la palabra. Vamos a orar antes de continuar con el programa. ¿Puede inclinar su rostro? Padre Dios, te agradecemos una vez más. Esta noche nos permite reunirnos para poder oír tu palabra, para que nuestro corazón pueda recibir esa esperanza, Señor. Aún vienen dificultades, situaciones dentro de nuestras vidas, pero agradecemos, Señor, por tu evangelio, por la iglesia, que por medio de la palabra que recibimos podamos descansar, encontrar paz también. Esta noche también, Padre, permite que vayan llegando los hermanos, que puedan también recibir tu palabra, Señor. Agradeciéndote y dejando en tus manos también, y puedas permitir también que tu siervo que va a compartir esta noche pueda también transmitir tu palabra. Todo esto te pedimos y encomendamos, Padre, en el nombre de tu Hijo, Señor Jesucristo. Amén. Sí, hermanos, esta noche vamos a pasar al tiempo de testimonio. Entonces, ¿no?, de manera libre, ¿no?, puede compartir, expresar cómo Dios está trabajando también en sus vidas, ¿no, hermanos? Cómo Dios está ayudando, y por medio del testimonio también nos puede dar esperanza, ¿no? Y es importante también compartir, ¿no?, cómo Dios está trabajando. ¿Algún hermano quiere compartir esta noche su testimonio? Sí, ¿algún hermano quiere expresar también cómo Dios está trabajando en su vida, cómo Dios está ayudando, ¿no? Es importante también, ¿no?, expresar. Este tiempo, ¿no?, también se está preparando, ¿no?, se está realizando actividades, eventos. Yo creo que también algunos también ya están preparando, se está acercando a lo que es el seminario por zonas, ¿no? Entonces es importante también preparar, aún también se presentan quizás situaciones, dificultades, pero uniendo, ¿no?, es importante avanzar. Realmente la iglesia por distintas áreas está avanzando, ¿no?, no solo este seminario, también tenemos auspicio, oficina, la fundación, ahora que se acerca el campamento también, ¿no? Realmente aún puede parecer difícil, un desafío, ¿no? Pero por medio de esa, saliendo de nuestro límite, podemos ver la obra de Dios también, ¿no? Entonces eso también, ¿no? Y podemos aprovechar esta oportunidad. También, ¿no?, yo creo que en sus vidas, hermanos, ¿no?, Dios también está trabajando, algún hermano también. Es importante expresar, ¿no?, no guardar también cómo Dios está guardando, trabajando en su vida, guardando. También no no beneficia mucho, ¿no? Por eso expresando, compartiendo. Muchos hermanos también han recibido esperanza por medio del testimonio, ¿no? Entonces, por eso, esta noche también, anímese, hermano, ¿no? Quizás alguno, no puedo salir, o siente, ¿no? Digamos, algo que lo detiene. Pero el primer paso, ¿no? Como decía el pastor, 99 puntos vale salir, ¿no? 99 puntos, porque ese es más importante. Y un punto vale ya expresar, ya, así, ¿no? Pero ¿por qué 99 puntos? Porque es la decisión que muchas veces uno tiene temor tomar, ¿no? Salir adelante, ¿no? Entonces, para sobresalir, para desafiar, ¿no? Tiene esta oportunidad, ¿no? 99 puntos, solo salir aquí adelante, nada más. Y un punto, expresar también. ¿Quién quiere desafiar esta tarde, no? O necesito un empujoncito también, ¿no? Ya. Entonces, vamos a invitar entonces, ¿no? Para escuchar, invitar. Vamos a invitar esta noche a la hermana Rosa Maldonado para que nos pueda compartir, ¿no? También su testimonio, cómo Dios está trabajando en su vida, ¿no? Buenas noches, hermanos. Ya que insiste. A dedo, dice. Bueno, yo este tiempo también estoy muy agradecida con Dios porque nos permitía la cocina, ¿no? Y entonces podía ver cómo realmente hacía tiempo, aunque yo participo del kiosco y hago el kiosco, pero muy diferente es la cocina, realmente es fuerte eso y siempre hay choques entre los hermanos. Si no se hace esto, se hace esto, se hace aquello, y realmente para mí la cocina sí, nula para la cocina, no soy buena, ¿no? Pero Dios así nos daba la gracia, podíamos hacer con la zona 4, y así participábamos y podíamos avanzar en la cocina. Realmente no nos lucimos, pero estaba bien, estaba bien. En eso estaba muy agradecida porque realmente tenemos la que pastor así decidió, ¿no? Decidió, antes kiosco hacía solo un plato y eso vendíamos, pero ya después pasándonos, trasladándonos al lugar allá más alto, más grande, hay mucha más gente, entonces realmente ahí podemos ver cómo podíamos volver a experimentar de poder participar, tener, más que todo en la cocina se puede ver la comunión que hay entre los hermanos, entre las zonas y la guía si se puede recibir. Muchas veces uno ve en cada una de las zonas hay una persona que sabe, ¿no? Que sabe más, y entonces sale eso, no es así, así no es, vamos a hacer de otra manera. Entonces así también había la persona en donde nosotros decían, no, realmente así no podemos hacer, yo preparo así la sacta, yo preparo con mejores cosas, pero realmente nos salíamos del presupuesto. Entonces evangelista decía, no, tenemos que regirnos a lo que tenemos, a lo que el presupuesto nos permite. Y entonces había incomodidad en su corazón, pero vemos cómo Dios permite que se siga la guía y realmente siguiendo la guía de la iglesia uno puede avanzar, ¿no? Puede seguir adelante. Sin la guía de la iglesia nosotros no saliéramos de nuestro estado de quedarnos ahí sentadas, de decir esto es pequeño, el llevar preparar la comida aquí y llevar allá es incómodo, es muchas cosas sale de nuestro corazón, pero realmente la iglesia nos guía para bien, eso nos ayuda muchísimo. Así yo estaba este tiempo que nos tocó y fuimos las últimas en cocinar, estaba muy agradecida a Dios por lo que nos permite. Realmente sí, el acarrear, el estar allá es muy, muy difícil, pero eso es una manera de cómo la iglesia nos guía y eso es importante, ¿no? Entonces, eso quería agradecer a Dios también, agradecer a Dios porque me permite estar en el kiosco. No tengo capacidad, realmente no tengo capacidad, así sea para hacer la cosa más simple, pero Dios me permite así, Dios quiere que esté ahí. ¿Por qué? Que no me quede, que avance, a mi edad avance también, y eso es muy bueno para mi corazón, eso es muchísimo bueno, por eso estoy agradecida a Dios y a la iglesia. Gracias, hermanos. Sí, muchas gracias, hermana Rosa. Sí, realmente por medio de ese espacio, ¿no?, para compartir con los hermanos, es muy importante porque preparamos, ¿no?, para que los hermanos también puedan quedarse al culto de la tarde, también almorzar juntos, ¿no?, compartiendo el corazón y el ambiente que se está alquilando también allá es para recibir a los hermanos, para que puedan recibir la palabra también, ¿no, hermanos? Entonces, así con ese corazón podemos preparar, unir también, ¿sí? Vamos a pasar al tiempo de las presentaciones, hermanos. Esta noche vamos a escuchar dos. La primera presentación, Más cerca, oh Dios, de ti. La segunda, Victoria en Cristo. Vamos a recibir al coro Nueva Alegría, ¿sí? Adelante, por favor. Tengo la Y luego al despertar te alabaré. De gracias un altar te levantaré. A ti mi corazón eleve su oración. Más cerca, oh Dios, de ti, más cerca, sí. Amén. Sí, hermanos, espero también que nuestros corazones se vayan preparando, ¿no?, para recibir la palabra. Antes de escuchar, vamos a ver un video promocional de la Universidad de Corea. También podamos ver, ¿no, hermanos? Y prestando atención. Adelante, por favor. 바람이 불어오는 곳 그곳으로 가네 그대의 머릿결 같은 나무 아래로 덜컹이는 기차에 기대어 너에게 편지를 쓴다 꿈에 보았던 길 그 길에 서 있네 설레임과 두려움으로 불안한 행복이지만 우리가 느끼며 바라볼 하늘과 사람들 힘겨운 날들도 있지만 새로운 꿈들을 위해 바람이 불어오는 곳 그곳으로 가네. 햇살이 눈부신 곳 그곳으로 가네. 바람에 내 몸 맡기고 그곳으로 가네. 출렁이는 파도에 흔들려도 수평선을 바라보며 햇살이 웃고 있는 곳 그곳으로 가네. 따따라라라라라 따따라라라라 따따라라라라 따라라라라 나뭇잎이 손짓하는 곳 그곳으로 가네. 휘파람 불며 걷다가 너를 생각해. 너의 목소리가 그리워도 뒤돌아볼 수는 없지. 바람이 불어오는 곳 그곳으로 가네. 그곳으로 가네. Sí, hermanos, bueno, ha llegado el momento más importante. también podamos, ¿no?, juntos escuchar también atentamente. Sí, vamos a invitar esta noche al evangelista Emilio Bonifaz, quien está ministrando en la iglesia de Oruro. Sí, evangelista, adelante, por favor. Sí, gracias a Dios, ¿no? Estamos juntos, ¿verdad? Y hoy también he hallado la gracia, ¿no? Ante Dios, también ante la iglesia y también ante los hermanos, ¿no? Para poder compartir. Y estaba un poco y temblando, ¿verdad? Porque no acostumbro, ¿no? Como está el pastor y no puedo compartir con mucha libertad. Pero gracias a Dios, ¿no? Y Dios también nos dio esa gracia hoy. Yo también estoy muy feliz, ¿no?, por verlos a ustedes. Y casi hace un año en Oruro, ¿no? Y hace mucho frío y también el calor quema muy, muy fuerte, ¿no? Y un descuido, tu rostro se vuelve muy oscuro, ¿no? Pero es una gracia, ¿no?, estar también en Oruro, porque una ciudad muy grande también, ¿no?, necesita el evangelio, necesita la gracia también, ¿verdad? Aún en Bolivia no llegamos muchos pueblos, pero hay, ¿no?, la luz, ¿no?, por medio de la iglesia ahora central, ¿no?, La Paz, y está avanzando, ¿no?, en diferentes direcciones. Este tiempo también campamento mundial, ¿no?, 2025, que se va a realizar en Chuquisaca, ¿no? También como Sucre, Dios está trabajando, ¿no? Está preparando también para recibir muchos jóvenes nuevos, ¿no? Y nosotros también, ¿no?, como sede de Oruro, queremos, ¿no?, que los jóvenes de Oruro también participen, ¿verdad? Y por eso estaba muy agradecido también por estar allá, ¿no?, con toda mi familia. Y así, ¿no, hermanos? Un poco quería expresar, ¿no?, la felicidad, también el gozo que Dios nos da. Entonces esta noche vamos a abrir el libro de Primera de Crónicas, capítulo 10. Primera de Crónicas, capítulo 10, vamos a ver, desde el verso 1 al 14. Del 10 al 14, perdón, del 1 al 14, capítulo 10, verso 1 al 14, vamos a leer. Vamos a dar lectura. Los filisteos pelearon contra Israel y huyeron delante de ellos los israelitas, y cayeron heridos en el monte de Gilboa. Y los filisteos siguieron a Saúl y a sus hijos, y mataron los filisteos a Jonatán, a Abinadab y a Malquisúa, hijos de Saúl. Y arreciando la batalla contra Saúl, le alcanzaron los flecheros, y fue herido por los flecheros. Entonces dijo Saúl a su escudero: saca tu espada y traspásame con ella, no sea que vengan estos incircuncisos y hagan escarnio de mí. Pero su escudero no quiso, porque tenía mucho miedo. Entonces Saúl tomó la espada y se echó sobre ella. Cuando su escudero vio a Saúl muerto, él también se echó sobre su espada y se mató. Así murieron Saúl y sus 3 hijos, y toda su casa murió juntamente con él. Y viendo todos los de Israel que habitaban en el valle, que había huido y que Saúl Chay vallepi tukuy tiyakuqkunaqa israelitasta ayqisaqta Rikuspa Saúl kinsantin churisnin ima wañusqankuta yachaspa paykunatapis llajtasninkuta saqespa ayqerikapullarqankutaj. Chanta filisteosqa jamuspa chay llajtaspi tiyakaporqanku. Q'ayantin filisteosqa wañusqaspa imasninkuta jap'ikapoj rispa Gilboa orqopi Saulta churisnintawan wañusqas wijch'urayashajta tarerqanku. Chaypacha Saulpaj ayanmanta p'achasta lluch'orqanku, umanta qholuspa armasnintawantaj apakaporqanku. Jinallataj willachimorqanku filisteo jallp'api tukuy runasman lantisninkuman ima. Chaymantataj Saulpaj armasnintaqa lantisniyoj yupaychana wasinman churamorqanku, umantaj Dagonta yupaychanaku wasiman warkhuykamorqanku. Galdapi kay Jabesmanta tukuy runas yacharqanku filisteos imaynatachus Saulta ruwasqankuta. Chanta tukuy yapu wajkuna tantaykuytawan Saulpaj ayanta jinataj churisninmantapis Jabes llajtaman aparqanku. Chaypitaj chay ayasninkuta uj sach'a uraman p'ampaykorqanku. Chanta 7 p'unchayta ayunota ruwarqanku. Ajinatamin Saulqa wañorqa. Diosta wasachasqankurayku payqa juchallerqa Tata Diospaj kamachisqasninta mana kasuspa. Uj aysiri warmi tapukamusqankutaj mana Tata Diosta taporqankuchu. Chayraykuma Tata Diosqa payta wañucherqa. Reinotaj Isaiaspaj churin Davidman qoporqa. Uj phiñallata apaykachan kay kawsayta, kay evangeliota. Atinmanchu tiyayta uj runa jinalla? Llank'aspa, chanta tukuymanta apaykachaspa, chanta rantispa, jinata tiyanku. Jinata uj runaqa tiyan. Chantapis kallpachakun kay kawsay jina. Askha runas jina tiyasanku. Chantapis salvación jap'itawan askhas jina tiyanku. Imarayku jina tiyankuri? Kay salvacionqa, kay salvacionta jinallata mana valorniyuqta jina paykuna qhawarinku. Ñuqa yuyakuni salvacionta jap'isqaymanta kapuwarqa ashkha gracias qonaypaj Diosman. Munarqani ruwayta imatapis saqay tiempopi, pero tiempo pasasqanmanta ñuqa uj runa jinalla tiyaj kani, qolqe ganaspa llank'ay munarqani mana sufrinaypaj ima necesidadpipis. Jinata ñuqa jinata munarqani ñuqa kawsayta. Pero astawan t'ukurispa, astawan muspharispa kay salvación Dios quwasqanpi, kayqa manchay hatun karqa. Qankuna qhawarichis, Creadorninchisqa, Tata Diosninchisqa, ichantapis churin wawan Jesús kay pachapi churaspa, ñawpaj kay pachata ruwasaspa Diospaj reinonta ruwarqa, maypichus ángeles kasanku, querubines kasanku. Chayta ñawpajta ruwarqa. Chaypaj ladunpi pitaq kasarqa? Diospaj wawa, Diospaj churin Jesús pay tatawan chaypi parlaspa kasarqa, tukuymata ruwaspa, chanta chaypi uj reinota ruwasarqa. Pero chaypi uj rebelión karqa. Rebelión kajtin chay ángeles urmajkunaqa paykuna choqasqa karqanku kay jallp'aman. Kay jallp'ari mana kunankama kashan jinachu karqa. Mana chayqa qankuna riqsinkichischu planetasta Marte, Lunata, Jupiterta, mana chaypi kawsay kanchu. Jina kasarqa kay jallp'aqa. Jinapis kay ángeles urmaykamusqanku kay jallp'amanta, chay pachapi laqhayaypi Diosqa wawanwan khuska jinamanta kay jallp'ata Transformarpayarqa. Qallariyninpi kay jallp'a mana jinachu karqa, kay jallp'a cambiarqa kunankamaqa. Juchallikusqankumantapacha uj kaj qhari kay Adanpis cambiallarqataj. Dios palabra nejta kay pachata cambiarqa. Chay ladunpi pitaq kasarqa? Jesús kasarqa. Jesús karqaña. Kay Eden huerta tukukuqtin chaypi runata ruwallarqataq. Ñawpaq runapitaq kasan Adán, chanta qhatisan warmin Eva. Hinata Dios ruwarqa manchay k'acha kawsayta. Hinapis Adán ch'awkiyasqa karqa, pitaq payta ch'awkiyarqa? Katari payta ch'awkiyarqa, chay supay kashan kay kataripi. Paypis kay kawsaypaq charayku runaqa choqasqa karqa, imarayku kay Diospaq reinon karqa. Charayku pay choqasqa karqa hucharayku. Chay Adanta salvananpaq, chay Adán chinkasqa taripananpaq, chantapis tukuy descendencianta charayku Diospaq nisqanta p'akispa manaña imapis Dioswan qhawananchu karqa. Charayku runa huchallikuspa mana payqa salvakuy atinchu, mana atikunchu. Charayku Diosqa qhawanan karqa imaynatachus runata salvananpaq. Payqa charayku mana creenapaq hina ruwarqa. Dios kay salvacionta runaspaq ruwarqa, mana uj t'ukurin kaypi chayqa hinallata qhawan. Uj runa hinalla tiyan kaypi kasaspa, ñuqa kay punku niqta lluqsispa runasqa correykachasanku. Imarayku paykuna usqhayta thaskirisanku? Paykunaqa allin p'unchaykunata familianpaq charayku paykunaqa llank'anaman ayqiykachasanku, estudiunkuman tukuynaman ayqiykachasanku. Mana paykuna cuenta qukunkuchu tukuy runas tukunqanku. Imapi tukunqa runas? Chay wiñay nina larwaypi tukuy runasña choqasqa kanku, condenasqasña kanku. Kay salvacionqa mana runas ima ruway atinchu. Ñuqayku riku visitaq régimen penitenciarioman, runas chayman yaykuspa régimenman yaykuspa imata ruway munanku runas? Qankuna yachankichischu imata ruwanku paykuna? Carcelman yaykuspa chay runas imata ruwanku chaymanta lluqsinapaq imata paykuna ruwanku, qankuna yachankichischu chayta? Tukuy imata paykuna ruwanku. Allin kaq abogadota hap'inku, allin kaq abogadopis paykunata ch'awkiyan, hinapis paykuna rishallankupuni, waqta consiguinku. Hinata paykuna tukuy qullqinkuta gastanku, chanta vendenku. Imata paykuna vendenku? Paykunaqa tukuy ima kapusqankuta vendenku, tukuy qullqinkuta gastanku carcelmanta lluqsinankupaq. Hinapis Diosqa kunan qhawasan runaspa condicioninta, tukuy runas infierno ukhuman rinqanku, imarayku paykuna mana yachankuchu kay chiqa kaqta. Charayku salvaciontaqa mana runasqa taripay atinchu, mana atinkuchu paykuna ruwayninwanqa. Charayku Dios uj planta ruwanan karqa manchay k'acha kaqta. Chay Jesús tatapa ladunpi kasarqa, hinamanta runata ruwarqa. Runasta salvación, runasman salvacionta qunanpaq pay uj k'acha imata ruwana karqa. Jesusqa mana uj wawitachu, imaynata ruwarqa? Uj warmiq wijsanman yaykunanpaq imaynata ruwarqa? Chantapis chaypi paqarikunanpaq uj runa hina. Payri? Payqa karqaña, Jesús karqaña, imarayku hina ruwarqa? Kanan karqa uj ofrenda ma iman imanasqa, ni ima saqrayuq. Mana karqachu ni imaymana. Mana chayqa Diospaq wawan chayta ruwanan karqa. Paqarikunan karqa payqa uj runa hina, pero uj hinamantataq ñuqanchismantaqa. Charayku José Mariawan Novio hina kasarqanku paykuna niraq riqsinakurqankuchu, novioslla karqanku. Chaypi Mariaqa wijsallikurqa, wijsayuq rikhurerqa. Uj qhari imaynatataq t'ukurin warmi wijsayuq rikhuriqtin? Payqa wajwan kasan nispa, waj qhariwan kasan nispacha. Chayrayku payqa wijsayuq kasan. Imaynamanta pay wijsayuq rikhurinman nispa. Chaymanta José uj qhawaypi imatataq nirqa payman Dios? Paypi kasqanqa Espíritu Santoqta kasan. Imaynataq kay kanmanri? Qankuna hina ruway atiwaqchischu? Uj mana yachaqqa hinallata tiyan, phisñallata tiyan kawsayninpi. Entiendeykichischu hinata? Uj runa hina llank'an, mikhun allinta, p'achallikun allinta. Chantapis kayman hamun, kaymanta lluqsin, ripun, hinata paykuna tiyanku. Pero uj allin t'ukurin chayqa, kayta Dios ruwan. Wasi wawanta nasichikun uj wawata hina mana imayuq imanasqata, mana huchayuqta kayqa sumaqmantapuni kasan. Kay suyuta salvanapaq hina ruwanan karqa, ni pi ofrecekuyatinchu. Kaypi qhawasuma uja kaypi astawan rakhu kaq, astawan hatun karay, pita kaypi qhawarisuma. Henry Cortés, pay nin, ñuqa ofrecekuni nispa, kay munduta salvananpaq niman chay, sirvinchu manachu? Mana sirvinchu. Imarayku payqa defectuoso huchayuq, mana payqa atinchu runata salvaytaqa. Chayrayku Diosqa milagrosta ruwanan karqa, k'acha imasta ruwanan karqa. Wawan karqaña, rey reyesmanta karqa, chayta payqa uj warmiq wisanman churanan karqa, chanta chaypi runaq aychanta apaykachanan karqa, chanta paqarichinan karqa uj wawata hina. Imaynataq qankuna chayta qhawarinkichis? Chanta wiñan hatun kara hina ñuqanchis hina payqa wiñarirqa. Pitaq chayta creeyatinman uj warmiman nasqanta? Pay Salvadorninchis kasqanta? Mana creenapaq hina kayqay. Payqa mana ima huchayuq nacerqa. Payqa ofrenda kanan karqa kay runaspa kawsayninpaq huchanta apananpaq. Ima faltan? Huchasnin q'ipirikuna. Imaynata pay huchasta q'ipirikurqa? Imaynata kayta ruwanan karqa? Waj milagrota ruwanan karqa. Escrituras niqta Eliasqa, Elías imayna apaykachasqa karqa? Qankuna yuyarikunkichikchu? Imaynata pay ripun? Wañurqachu? Mana payqa wañuchu. Imapi ripunri? Nina larway carrospi pay ripusqa nin. Pero profeta Malaquías imata nin paymanta? Nira chay p'unchay chayamusaqtin nispa nirqa, nira chay p'unchay chayamusaqtin, manchay hatun, manchay mana allin karqa. Imata chay mensajerota, chay profetota imapaq kachamunqa watiqmanta? Malaquías libro niqta wakichinanpaq ñanta, Señorpaq ñanninta wakichinanpaq. Pay ñawpaqta hamunqa chanta Jesús. Mosoq Testamentopi chay Elías lluqsin. Mana Eliaspaq sutinwanchu lluqsin. Mana chayqa waj sutiwan lluqsin. Imaynataq qankuna qhawankichis? KGB, ruspata KGB qhawankichischu? Inteligencia, Estados Unidos patapis inteligencia tiyan, FBI. Sutinkuwan kachamunqa chayri? Paykuna wajna masispa sutinkuta cambianku, kikillantataq profeta Eliaswan paypis watiqmanta uj warmimanta paqarikun. Kay profeta tapis kallantaq waj cargon, waj cargota pay hap'illanqataq. Chayrayku Dios yachayninpi aqllarqa kay Pachata salvananpaj, kay runasta salvananpaj juchasninmanta ajllanan karqa yachayninpi. Uj jatun kaj sacerdoteta, chantapis qonan karqa derecho wiñay wiñaypaj. Payqa wañun. Wañuqtin pitaq cargunta hap'inan tiyan? Wawan. Wawan wañun chanta allchhin. Imaraykutaq chay derechota wiñaypaj qorqa? Chay linajemantaqa, chay linajemanta, chay miraymanta sumo sacerdote sayarinan karqa. Mayqintaq ruwanan karqa sumo sacerdotejta? Imposicionta makisninta churanan karqa, juchas yaykunanpaj, tukuy juchasapaspata juchasnin yaykunan karqa. Chay makisnin nejta. Mana uj t'ukurin chaypi chayqa, allinmanta kawsakuy atin. Mana imaman llakirikuspa kay evangelio nejta. Chanta Dios ajllarqa Aaronta sumo sacerdoteta hina. Tiempo pasasqanmanta iskay generaciones chayman chayman pichayan chayman Juan. Juan Bautistaqa kashan allchhin Aaronpata. Juan Bautistaqta tiyan derecho, mayqanta kashan paypaq derecho? Payqa derechota, chay derechonta hap'in sumo sacerdote kananpaq. Imapaq chay cheqa kaq ofrenda mana iman imanasqa tarisqa kananpaq. Chayrayku Juan Bautista kashan heredero chay sumo sacerdotejta. Chayrayku chay runaqa tu representante kanqa kay pachamanta tukuy runaspata. Chay Aaronqa representante karqa Israel llaqtamanta. Kunanqa allchhin mana Israelllachu, mana chayqa tukuy runasta uj runa kasqanmanta pacha. Pitaq kashan chay uj runa kaq? Adán. Tukukuyni mana yachanchiraqchu pichus paqarikunqa, pichus nasikunqa uj runa kaq tukukuyninpi. Hinapis Dios yachayninpi ruwarqa sumaq kaqta. Qankuna chaypi t'ukurinkichis chayqa munankichis kawsaynikichista haywayta kay evangeliopaq. Munanki. Mana t'ukini chayqa hinallata tiyankichis, allillamanta tiyankichis, mana t'ukurispa. Chanta uj p'unchaypi discípulos waturqanku. Imata waturqanku? Qillqasqa kasarqa Malaquías libropi. Malaquías librota qhawarisunchis. Ñawpa Testamentomanta tukuyninpi kashan kay Malaquiasqa. Malaquías librota 15 t'aqapi chanta ñawirisun tawa t'aqayta. Kinsa t'aqapi uj chijllayninta ñawirisaq chaypi nin hinata. Tukuy atiyniyuq Tata Diosqa nin willaraqniyta kamachimusaq ñanta wakichipunawanpaq. Mask'asankichej chay Señorqa ujllata temploman yaykunqa. Chay munasqaykichej tratonmanta willarqa chayamushaña nispa. Kunan qhawarisun tawa phisqa chijllaynin. Chaypacha Tata Diosqa kusikonqa Judajpaj ofrendanta haywasqanwan hinallataq Jerusalenpaj ofrendan haywasqanwanpis, imaynatachus ñawpa tiempospi kusikuq karqa ajinata. Pitaq hamun? Salvadorninchis hamuña Jesús wiñan hatunña karqa. Chayrayku discipulosnin waturqanku, nirqanku, ya yachaq Señorniy, Escrituraspi kasan profeta Elías hamunan, maypitaq pay kasan nispa. Hinata waturqanku chiqapunichari, pay imaynata kutichirqa, San Mateo librota qhawarisun, ladullanpi kasan. San Mateo 11 t'aqayninpi qhawarisun. Chunka chillayninmantapacha ñawirisun. Chunka tawayuq chillayninkama ñawirisun. Kay Juanmanta parlaspa Diosmanta qillqasqapi nin, willaqniyta ñuqa kachamusani ñawpaqaykita ñanta wakichipusunanpaq nispa. Chiqatapuni niykichej tukuy nasakaqkunamanta mana ujpis Juan Bautistamanta nisqaqa aswan kuraj rikurimunqachu. Chaywanpis Diospaq hanaq pacha reinonpi aswan huch'uy kaqpis kurajraq paymantaqa. Juan Bautista hamusqanmanta pacha Diospaq hanaq pacha reinonqa atiyniyuqkunaq kallpanpaq mis'asqan runasqa chay reinota kallpawan hap'inku. Tukuy profetas ley imaqa Juan hamunankama chay reinomanta willarqanku. Sichus qankuna Juanpaq nisqanta creeyta munankichej chayqa paymin hamunan karqa chay Eliasqa. Hina qillqasqa kasan Elías. Elías ruwananqa kasan Señorpaq ñannin wakichinan. Chay derechota hap'illantaq sumo sacerdociomanta. Ley ukhupi huchasta llimphuchananpaq huchasapaspata tiyan uj ñan uj regla nisqa mana ñuqanchis munasqanchinachu. Ñuqa tukuy imaymanamanta huchayta llimphuchay mañarqani qunqurikuspa, perdón mañakuspa, confesakuspa, hinata ñuqa ruwarqani ni hayk'aq sunquyta libre qhawaytarqanichu condenación karqapuni ñuqa ukhupiqa. Leypi qillqasqa kasan imaynamatachus hucha llimphuchasqa kanan. Huchasapaq huchan. Chayrayku Dios hina ruwarqa, chayrayku dibujarqa Dios chay salvación Diospaq niyninta. Hinapi nasikurqa Juan Bautista, paypis profeta Eliasllata karqa. Profeta Eliaspaq hamunan nisqaña karqa. Ñawpaqtapitaq nasikurqa? Juanchu Jesuschu nasikurqa primerota? Ñawpaqtapi nasikurqa. Jesuschu Juanchu? Ari. Suqta killa ñawpaqta nasikurqa Juan khuskan wata kuraqta. Hina qillqasqa kasarqa. Paypaq ñawpaqinpi chanta payqa hamun, Jesús chanta hamun. Hinamanta iskay wawas nasikurqanku, chanta paykuna wiñakurqanku. Sapa ujniqpata karqa, ujninkaq hamurqa cordero hina, Diospaq cordero hina, ujninkaqta hamun sumo sacerdote hina. Chantapis hamullarqataq profeta Elías hina, payqa ñanta Señorpaq wakichinan karqa. Chayrayku leypi huchasapaq huchanta chay cordero mayaykunanpaq imaynata ruwaq kanku? Makinta churaykusllapachu huchaqa yaykuq corderoman? Kayqa uj milagro kasan wawqimasis. Tukuy ima uj milagro hermanos kasan. Imaynatachus Dios kayta ruwarqa, imaynamanta Dios kayta ruwayta atirqari? Mana kaypi t'ukurinchu, hinallamanta phishñata tiyan, allamanta tiyasan. Mana valor kanchu sunqunpi, kay evangelio valornin mana sunqunpi kanchu. Chanta chay makisnin churaykuspa hinamanta huchaqa yaykunan karqa corderoman. Pero kay kutipiqa mana uj runaqllatachu, mana chayqa tukuy pacha, tukuy runaspata kay pachamanta. Porque payqa churasqa karqa. Ima niyta munan? Payqa representante karqa uj kaq runamanta pacha y ujnin kaq pichus nasikunqa recién chay runamantawan. Chay ofrenda, chay cordero kay pachapiña kasarqa, huchayrayku ñak'arisqa kananpaq. Chayrayku Dios nerqa uj sumo sacerdote kananpaq. Pitaq kasan kay? Juan Bautista. Imapaq makinta churananpaq Jesús pataman. Hina chay bautizopi San Mateo libruta qhawarillasunta 15 t'aqapi. Kaypi tukuy misterio kay salvacionmanta hatun kaq obra kasan. Qankuna kayta qhawarinki chayqa mana tiyankichikñachu kunan tiyasankichik hinata. Jovenespis cambianqanku, kuraqkunapis cambianqanku, ujinamanta tiyanqanku. Imaraykutaq allanta tiyasanku paykuna? Mana kanchu valor kay evangeliota sonqo ukhupi. Yachanku kanpis, paykuna ninku justo kani nispa parlanku, hinata tiyasanku. Allata paykuna tiyasanku. Kuna ñawirisun. Kinsa t'aqapi chunka kinsa niyuqmanta chunka qanchisniyuqkama ñawirisun. Kuna ñawirisun. Jesús hamurqa Galileamanta Jordán mayuman Juanwan bautizachikuq. Juantaqri nimarayku Jesusta bautizayta munaspa nerqa, ñuqa qanwan bautizachikunay kasaqtinchu qan hamunki ñuqawan bautizachikuq nispa. Jesustaq kutichirqa, saqiway kunan bautizachikuqta imaraykuchus aswan waliq Diospaq kamachisqanta junt'ana nispa. Chaymanta Juan saqillarqaña Jesús bautizachikunanta. Jesús bautizachikuytawan yakumanta lluqsisaqtin cielo kicharikurqa, rikurqataq Diospaq espiritunta paloma hina paypaq patanman uraykamusaqta. Hinallapi hanaq pachamanta Dios nimurqa, kaymin ancha munasqa churayqa, paywan sunquy hunt'asqa kani nispa. Imayna hamurqa Dios? Imaynata Jesús kay pachaman hamurqa? Uj wisa niqta. Hina payqa nacikurqa uj ñuqanchis hina. Pero payqa mana ñuqanchismantachu karqa. Mana chayqa Diospaq churin payqa karqa, mana ñuqanchis hinachu karqa. Diospaq churin kikin karqa. Juan Bautista makinta churaykuspa Jesusman hinata bautizanku. Kunan uj hinata bautizankuy ñawpaqta hina karqa. Chanta makinta churaykuspa yakuman churaykuq kanku. Imapaq makinta churarqa Jesuspaq uman pataman? Kay ceremoniaqa sumaqmanta karqa. Hinamanta huchas payman yaykunanpaq. Huchas tukuy pachaman, tukuy runasmanta, tukuy saqra ruwasqasninku. Makinta churaykuspa hinata yaykurqa. Chanta ima karqa? Makin churaykusqan Juan Bautista makinta churaykusqanmanta Jesusman ima karqa? Yakuman lluqsqanmanta pacha cielo kicharikurqa. Imaniyta munan kay? Kay palabrapi creespa fe yaykun. Chay fe yaykuspa sunqunpi manaña hucha kanchu sunqun ukhupi. Chay Diospa ruwayninpi qhawarispa imana kawsaynikichkama wawqi masis uj hinataq kanman. Askha imasqankuna t'ukuriwachsi. Kay graciasta qunapaq. Para realizar. Chaymanta kay huchas. Para agradecer. Kay huchas hina yaykuspa Jesusman. Transferido el pecado, el cielo se abrió. Todo el mundo puede ingresar ahora. Isaías libropi imayna qillqasqa kasanki. Tukuy ñuqanchis ovejas hina sapa ujpis ñanninta ripurqa. Chantapis Jehová payman q'ipirichirqa kay huchasta chaypi bautismopi junt'akun. Makisninta churaykuspa chay sumo sacerdote pitaq kashan kay? Juan Bautista. Paypis kashantaq profeta Elías, payqa hamurqa wakichiq Señorpaq ñanninta. Imaniyta munan kay? Makisninta churaykuspa huchasqa kay pachamanta yaykurqa Jesusman. Imaniyta munan? Kay pachamanta tukuy runas huchaschu kasanku, mana huchaschu, huchayuq kasanku, pero paykuna mana yachankuchu. Chayrayku Bibliapi nin llaqtayqa chinkarin mana paykuna yachaynin karqachu. Mayqanta kasan kay yachay? Jesuspaq chiqa kaqnin. Chaypi junt'akun Israelpaq Jehová tukuy ñuqanchispata huchasninchista payman q'ipirichirqa, ñan wakichisqaña karqa. Ima ñan, ima ñamanta parlasan? Chay ñanqa kashan cruzpi, pay chaypi wañunanpaq, chaypi tukukapunanpaq kay huchas. Chaypi junt'asqa kananpaq, chaypi wañuspa, wañusqamanta mana chaypichu tukukapun wawqi masis. Chaypichu tukukapun? Kinsa p'unchaytaraq, kinsa p'unchaymanta imataq kasharqa? Qankuna chayta ruway atinkichikchu? Mana atikunchu. Runasqa mana chayta ruway atinkuchu. Ujqa mana chayta ruway atinchu. Jesusqa wañuspa kinsa p'unchaynimanta kawsarimunan. Chay kawsarimuynimanta imata ruwanri? Qankuna yachankichikchu imata ruwasqanta? Hanaq pachamanchu rin? Hinallatachu ripun? Mana hinachu kasan. Palabra niqta chaypi. Hebreos librota qhawarisun. Hebreos suqta o phisqa t'aqayta qhawarisun. Kaypi sumaqmantapuni salvación kasan. Ñuqa t'ukurini sunqu ukhupi manchayta. Sapaychu chay ch'inman waqasani, ñuqa chaypi qhawani, tiempoyta pierdesani nispa tukuy imapi. Ñuqa tiempoy pierdesqayta qhawarikuni. Hebreos qhawarisun chay kawsarimusqanmanta. Hebreos qhawarisun. Hebreos suqta t'aqapi iskay chunka chiqllayninta ñawirisun. Askha chiqllaykunaspi kay sumo sacerdotemanta lluqsin. Suqta iskay chunka t'aqapi qhawarisun. Chay suyakuyqa yaykun aswan santo nisqa velo ukhukama, maykunachus Jesús ñawpaykuspa yaykurqa ñuqanchiqrayku chayman payqa wiñaypaq kuraq kaq sacerdote churasqa karqa Melquisedecpaq t'aqaqman hina. Qankuna yachankichikchu? Uj kutillata kay Melquisedecqa lluqsin Genesispi lluqsin 14 t'aqapi. Chay nisqaqa chay sumo sacerdote Melquisedec ujinataq Aaronmanta. Kay sumo sacerdoteqa mana wañunchu. Payqa churasqa karqa wiñay kawsaypaq, wiñaypaq. Chay niyta payqa hap'in. Chanta imata pay ruwan? Wicharin. Kinsa kaq hanaq pachaman. Qankuna chayta ruway atinkichikchu wawqi masis? Pi chayta ruway atinmanri? Mana atikunchu. Uj chaypi t'ukurin chayqa kayqa sumaqmantapuni lluqsin. Mana kanchu ñuqanchis, mana kanchu imaynamantachus graciasta qunanchispaq Diosninchisman. Manchay hatunmantapuni kay kawsarimuymantawan imaynatataq wañusqa ukhumanta kawsarimunmanri? Chanta sumo sacerdotepi tukun kay Melquisedec imaynatachus nirqa hinamanta. Mana cambiay atinchu wiñaypaq kay sumo sacerdoteqa. Chay sacerdote imata ruwan? Yawarninta hap'ispa chanta rin hanaq pachaman kinsa kaq hanaq pachaman qankuna qhawankichik kay pachaman lluqsisqanta uj kaq hanaq pacha qhawakun qankuna kayta qhaway atinkichik iskay kaqta universo mana chay atinchu mana atikunchu ashkhas kayta estudianku. Cohetes ujta wajta kachanku, munanku paykuna chayayta. Kunan uj maquinata sino ruwasanku jaqay energía mana jayk'aj tukukunanpaj. Mana jinapis paykuna mana iskay kaj janaj pachata pasay atinkuchu, kinsa kajman ma chayay atinkuchu. Qankuna chayta ruway atinkichischu? Imaynata kunan qankuna kay tiempopi kawsanaykichis tiyan? Imaynata tiyanaykichis? Llank'aspa, mikhuspa, watejmanta q'ayantin llank'aspa, mikhuspa, p'achallikuspa, hinatachu tiyanaykichis tiyan? Mana atikunchu. Mana ñuqa atinichu. Ñuqa hina tiyay munarqani, ma atinichu. Askha kutita tiyay munarqani, pero hinallamanta hamun ashkha runasta qhawarispa, ñuqa salvación hap'isqaymanta pacha chay qhawayta ñawinta quwarqa. Tukuy runas infiernoman rinqanku. Mana ñuqa hina tranquilo tiyay atinichu. Waj ñawita Dios churan ñuqaman. Ñuqa afanakusani kanpis, pero hinallamanta chay ñawi qhawachiwan. Imata ima hamun? Diospaj qhawaynin hamuwan watejmanta ñuqa qhawani. Ñuqa imata ruwasani? Paykuna hina ñuqa tiyasani, paykuna hina ñuqa tiyasani, rantispa, hinata munaspa, ñuqa paykuna kikin qhawakuni. Chayrayku nini Dios quway askha runasta kay Diospaj palabranta paykunaman willanaypaj, chantapis graciaykita quy Dios pastor Parman y tukuy siervosman kay pachamanta, tukuy kay evangelioykita willarinankupaj salvación tukuyman chayananpaj. Hinamanta chay sumo sacerdoteqa kinsa kaj janaj pachaman chayarqa, chaypi chay tabernáculo kasan. Moisés kay jallp'api ruwarqa kikinta, pero chiqa kaj tabernáculo kasan janaj pachapi. Chayman yaykunan tiyan uj llawarninta jaywaspa. Pita kashan chay? Uj kaj wañun kay huchasrayku, kay runaspa huchasnirayku. Pita kashan chay runa? Jesús kasan. Jesús sumo sacerdotepi tukuspa chay Melquisedespaj nisqanman hina llawarninta hap'ispa payqa janaj pachaman chay lugar santísimo chayman yaykurqa. Chaypi tatan kasan. Tatan imata payman qurqa? Wiñay, wiñay redencionta qurqa payman. Chaypi tukukapun. Chaypi tukukapun. Hebreos librota qhawarisun jisq'on 12 chijllayninta. Hebreos jisq'on taqapi 12 chijllayninta. Manallataj chivospaj nillataj torillospaj llawarnin aparisqachu yaykurqa. Mana chayqa pay kikinpaj yawarninwan aswan santo chiqaman uj kutillata yaykurqa. Chay yawarninwantaj wiñaypaj huchaj atiyninmanta kacharichiwanchej. Imanita munan? Chaymanta pacha llimphus kanchis, justos kanchis, chiqan runaspaj qhawasqa kanchis wiñaypaj, wiñayninpaj. Wiñay kawsayta taripanchej. Pero uj chislaypi lluqsin, ñuqanchis huchallikusun munayninchirayku chay imaynata runas chayta entiendenku? T'ukirinku kay evangeliota uyarisqankumanta pacha imatapis ruwankuman, ima transgresionstapis paykunapaj manaña perdón kanchu nispa hina t'ukurinku chayrayku paykuna nisanku huchallikusqankuta munayninkuman hina. Huchallikuyqa huchallikuy voluntad imagina kashan espíritu contranpi parlay. Chay pecado voluntario imanita munan? Riqsisqanchismanta kay chiqa kaqta kay runaqa mana creyenchu t'ukurin imachus faltasqanta. Chay kashan pecado voluntario nisqa. Mana creyey. Imatachus nisqankuta, imachachus willasqankuta, imata paykuna payman willarqanku, manaña huchan kasqanta mana creyenchu kaypi. Kay kashan pecado voluntario mana creesqan. Waj chisllay kallantaj. San Mateo libropi kasan Mask'arillasuntaj. Mateo libro qhawarisun. San Mateo 12 chijlayninta qhawarisun. 31 chijlayninta. Chayrayku niykichej runajpaj ima juchallampis Diospaj contranta rimasqanpis pampachasqa kanqa. Espíritu Santopaj sajrata rimasqari mana pampachasqachu kanqa. Sichus pipis runaj churinpaj contranpaj riman chayqa, chay juchan pampachasqa kanqa. Sichus pipis Espíritu Santo contranta riman chayri, mana chay juchaqa pampachasqachu kanqa. Chay p'unchaypi nitaq hamuq p'unchaypipis. Diospaj Espíritu nin, Dios pampachasqaña juchasta imanimuna kay pachaqa llimphuña kasqanta. Kay pachaqa justificasqaña kasqa. Kay pachaqa santificasqaña kasqa. Kay pachaqa santo. Kay pachaqa cheqan qhawasqaña nin Espirituqa. Pero runa imatar nin, imatar ruwan? Mana, ñuqa juchasapa kani, Dioslla santoqa nispa nisanku. Hinamanta paykunaqa blasfemasanku. Imanita munan? Diospaj palabrapaj contranpi rishan. Qhawarillasuntaq San Juan libruta, 16 t'aqata. Mayqintaq kashan huchachakuy volanta ninpaj hina? Kay evangeliota uyarisqankumanta pacha mana creenkuchu. San Juan 16 t'aqata qhawarisun. Pusaqninmanta 11 kama ñawirisun. Pusaqninmanta 11 kama ñawirisun hinata kaypi nin. Pay hamuspaqa kay pachapi kaq runasta reparachenqa huchamanta, cheqan kaqmanta, juiciomantawan. Reparachenqa huchamanta imaraykuchus huchayuq kanku ñuqapi mana creesqankurayku. Reparachillanqataq cheqa kaqmanta imaraykuchus tatayman ripusani manañataq qankuna uqtawan rikuwankichikchu. Hinallataq reparachenqa juiciomanta imaraykuchus kay pachata kamachiqqa huchachasqaña kanqa. Mana creesqanrayku Dios reparachenqa huchamanta imaraykuchus huchayuq kanku ñuqapi mana creesqankurayku niwanchis. Askha runas nisanku kay evangeliota paykunaman willankichik, paykunaqa qankunawan maqanakunku. Imarayku paykuna qankunawan maqanakunku? Payqa hanaq pachaman rinanpaqchu maqanakusan, condenacionman rinanpaqchu. Condenacionpaq rinanpaq payqa maqanakunku. Kaypi mana kan ni uj cheqa runa kasqanta nispa. Imarayku paykuna maqanakunku? Infiernoman rinanpaq payqa maqanakun. Ñuqa qhawani allinchu kasan manachu allin kay runa kasan nispalla. Askha runas hinata maqanakunku Diospaq contranpi sayarinku. Kay kasan kay evangelioqa wawqi masi, imaynataq qankuna kayta qhawarinkichis? Qankuna hina ruway atinkichischu wawqi masis? Ni atikunchu, mana atikunchu. Imaynataq qankuna Diospa ñawpaqinpi tiyanaykichis tiyan? Tifranaykichis tiyan sunquykichista. Chiqan kaqqa feyniqta kawsanqa nin. Chayrayku ñuqanchis ñawirinchis. Imata ñawirinchis? Uj kaq Crónicas libruta qhawarinchis, 10 t'aqapi kaypi lluqsin uj rey. Imayna pay sutikun? Saúl sutiyuq. Payqa hawisqa karqa. Pitaq ujnin kaj jawisqa kallarqataq? David jawisqa karqa, ungisqa karqa. Tukuy jawisqa kanku kanpis, ¿sí? Kay pachapipis kikllanta kasan. Imanita munan chay? Paykuna salvacionta taripanku. Kawsayninkuqa mana Dioswanchu, ujinatataq paykunaj kawsayninku. Kaypipis iskay kawsay lluqsin. Kaypi Saulpaj kawsaynin lluqsin. Justo kajqa kawsananpaj destinasqa karqa feynejta. Chayrayku nin cheqan kajqa feynejta kawsanqa. Justo imata ruwanri? Payqa confiakuspa paypi tiyan. Ñuqa askha kutita jina sientekuni. Pero wakin kuti t'ukurispa kayqa mana jinalla kaspa jinan. Cheqan kajqa t'ukuyninnejta kawsan. Pero Bibliapi imata niwanchis? Feynejta kawsananchista. Feyri hamun uyarejtin. Uyarispa Diospaj palabranta. Saúl imaynata tiyanan karqa? Imarayku pay wañun, imarayku manchay imaynata wañurqa? Sullk'aysinu kanman karqa kanpis, 40 watayuq, 41 ma yachanichu. Mana ñuqa yachanichu, pero jinapis payqa wañun. 15 churisnin ima wañun. Paykunapis waynaslla karqanku. Imaynata, imarayku paykuna hina kawsarqankuri? Imarayku qaykuna t'ukurinkichis hina phutiy tiyasqankuta? Tiyan uj razón. Mana paykunaqa feynejtachu kawsarqanku. Imaynata paykuna kawsakurqanku? Palabrata cambianku. Justo kajqa t'ukuyninnejta paykuna kawsarqanku. Ama asikuychu, panay. Cheqapuni kay nisqayqa. Hinata cambian. Ñuqapis, askha kutita ñuqapis cambiani. Feynejta kay palabra nejta kawsanita kaypi tiyan esperanza. T'ukuyninnejta, qhawayninnejta astawan allin kasan palabraqa. Nichu allin kay palabra? Chayrayku cheqa kajqa feynejta kawsanan tiyan, pero Saúl imata ruwarqa kaypi qhawarisun. 13 14 ñawirisun. Ajinatamin Saulqa wañurqa Diosta wasanchasqanrayku. Payqa huchallerqa Tata Diospaj kamachisqasninta mana kasuspa, uj aysiri warmita tapukamusqanraykutaj. Mana Tata Diosta tapurqachu, chayraykuma Tata Diosqa payta wañucherqa. Reinontataq Isaipaj churin Davidman qupurqa. Askha kutita ñuqanchis compartinchis kay evangeliota. Uyarin kay runa. Jinapis payqa reaccionanchu manachu, wakinkunaqa reaccionanku, ñuqanchis reaccionanchis mana 100% tachu, pero chaymanta sayarin chayqa cuenta qukun. Chaypi cuenta qukun pita kay salvación necesitasqanta. Ñawpata ñuqa t'ukuriq kani familia nispa. Ñuqaqa manchay desesperasqa rini kuraj kaj wawqiyta, kuraj kaj panayta, pero sullk'a kaj wawqiy salvacionta perqa. Kuraj kaj niyri mana allinchu kasan umamanta nispa, choco niwaj kanku ñuqataqa, choquito karqani ñuqaqa. Kunan cambiarpayaniña. Mamay niwaj, qankuna qhawankichischu? Wawqiyta payqa k'achitu choquito, ñuqa astawan choco paymanta karqani. Paytataq chikoko nej kayku. Salvación hap'itawan, taripaytawan, cheqa kajqa tiyanan, kawsakunan tiyan feynejta. Saúl palabra nejta kawsanan karqa. Dios tukuy condiciota payman qorqa. Haqay tiempoyma karqa, kunan p'unchaypipis kikillantaqi. Kunan p'unchay kapuanchis pastores misionpi. K'acha allin kaj doctrina kapuanchis, mana adulterasqa kay palabraqa Diosman graciasta quni. Nichus hina kama karqa, Bolivia mayna kama karqa, mana k'anchayniyuq kasaman karqa laqha ukhupi. Ñuqa yuyakunipuni, huch'imanta pacha ñuqa iglesiaman riq kani, mana hayk'aq kay evangeliota entiendeatirqanichu, mana kanchu waqniqpiqa. Pero uj p'unchay Dios kachamusqa k'anchayta kay Bolivia suyuman. 1992 1999 watapi Boliviaman kay salvación chayamurqa. Chayrayku graciasta quni askhatapuni sunquy ukhumanta pacha graciasta quni kay salvación chayamusqanmanta. Chantapis qhaway atini Dios imaynatachus kawsayniypi fracasuta ñak'ariyta churasqanta kunan entiendeni. Mayqanta ñak'ariy kasan runaqta qankuna salvos kankichis kanpis, qankuna chiqan kaq kankichis creenkichis. Imaraykutaq llakiypi kasankichis llakiywan. Ñuqa kay tiempopipis kaypi kasaspa, kay La Paz iglesiapi kasaspa, ñuqa sunquyta chaypi nasani. Imarayku ñuqa sufrini? Palabrapi confianayta, confiani. T'ukuyniypi hina chay sufrimiento kasan. Uj reypis Sedequiasmanta qankuna yuyakunkichischu? Sedequiasqa Sedequiasta karqa uj privilegio, paypata karqa profeta. Imayna sutin karqa kay profetata? Jeremías sutikurqa. Jeremías nerqa imaynatachus kawsayninta waqaychananta. Imaynata waqaychanan karqa kawsayninta mana paypallatachu chantapis ayllunpata llaqtanmanta ima. Payqa banderata hina urqhunan karqa, pasapunan karqa caldeospaqman. Hinamanta kawsaynin waqaychasqa familianpata, ayllunpata, llaqtanpata ima. Pay uyarirqachu manachu? Mana uyarirqachu. Imatapas rurqa? Payqa qhawarispa tiemponta ayqinapaq runas kamachiyninta hap'iytawan payqa ayqirqa, qhisacharqa Diospaq palabranta. Kunan qhawarisun chayta. Iskay kaq Crónicas libropi 36 t'aqayninpi kasan. Chunka ukniyuq chijyayninpi qhawarisun. 12 chunka pisqayuq kama ñawirisun. Iskay kaq Crónicas. Hinata nin kaypi. Sedequiasqa 21 watasniyuq kashaspa kamachiyta qallarirqa. 11 watastataq kamachirqa Jerusalenpi. Ruwasqasninqa mana allinchu karqa Diospaq ñawpaqinpi, profeta Jeremiaspaq ñawpaqinpi mana k'umuykurqachu Tata Diospaq palabranta payman parlasaqtin. Chantapis rey Nabucodonosorpaq contranpi uqharikurqa. Nabucodonosorqa Diospaq sutinrayku Sedequiasta jurachispa mana payta wasanchananta sunquntapis sinch'ita rumiyachirqa Israelpaq Diosninman mana kutirikuyta munaspa. Hinallataq tukuy runas sacerdotespaq kuraqkunapis astawan huchata yapaykurqanku. Chay waj nacionespaq millay hucha ruwasqasninkuta ruwaspa hinallataq Tata Diospaq templontapis ch'ichicharqanku. Mayqintachus Tata Diosqa paypaq t'aqasqa Jerusalenpi chayta. Ñawpa tatasniyuq Señorninku Tata Diospaq palabranta apachillarqankupuni paykunaman profetasninniqta paykunata khuyasqanrayku templonraykutaq. Hinapi paykunaqa asiykurqanku Tata Diospaq willaraqkunamanta nisqankutawan qhisacharqanku profetasninmantapis asiykukurqanku Tata Diosta sinch'ita phiñachinankukama paykunaj contrankupi manaña paykunapaq khuyay kanankama. Hinamanta ñawusninta payqa chinkachirqa hinata askha tiempota payqa prisionpi tiyarqa wañunankama. Imaynata qankuna chay kawsayta qhawankichis? Imarayku pay chay kawsayta apan? Payqa sunqunpi confiakusqanrayku. Ñuqa yakuni Sucrepi kasaqtiy Dios ñuqata niwarqa. Emilio ama saqra imasta ruwaychu, qanqa wañunki niraq tiempoykipi nispa Dios parlawarqa. Ñuqa imatataq saqrata ruwasani nispa mana suwanichu ni imata ruwasanichu, imataq kasqan saqra ruway? Confiakuy. Palabrapi confiananchistaqa Razonninchispi confianchis, tukuyninchispi confianchis. Chay sajra ruwayqa kasan. Mana imapis astawan hatun chay sajra ruwaymanta kanchu. Saulpis kikillantataq mayqantaq sajra ruwaynin karqa? Confiakuy sonqonpi. Chayrayku Bibliaqa parlawanchis sonqomanta. Pichus confiakun sonqonpi chayqa, chayqa opa runa. Pichus Diospaq yachayninpi puriyqa chayqa librasqa kanqa nispa kashan. Mana kanchu wajinaqa kay espíritu kawsayninchis librasqa kananpaq. Mana kanchu Diospaq palabranmanta hawapi wajqa. Ñuqa ama qankuna niychischu ñuqa hinamanta lluqsisaq hinaman librakusaq nispa. Chayrayku chiqa kaqqa fe niqta kawsankunqa nispa nin. Chayrayku ñuqanchisqa Romanos libro niqta qankuna haywaychis tukuy cuerpoykichista nin. Imapaq? Ah, justiciapaq. Llank'anki chaypipaq llank'anaykichis tiyan? Mikhunki chaypipaq mikhunaykichis tiyan? Qankunapaqchu? Mana, qankuna chayrayku t'ukurichis wawqi mas kay tiempo astawan t'ukurinaykichis tiyan. Mana yachanchischu chiqatapuni hayk'achus Señor Jesucristo hamunanta, pero hinapis payqa hamunqa. Chiqapuni chaypi tukukunqa tukuy ima. Hina qillqasqa kashan. Chayrayku ñuqa suyaniykuna ch'isi wawqi masis uyarisqaykichista Diospaq rimayninta Diospaq nisqanta Señorninchispata. Kunan ch'isi kunan anunciosta qusunchis niraq orasaspa. La hermana Silvia trajo eso. Sí. Esto va a tomar con su esposa. Ya no puede tomar. Sáquese uno. Otro sáquese para su esposa más. Este se lo va a llevar. Esto el domingo me lo voy a recoger. No. ¿No se ve ya? Con sus dos vasos, con sus dos vasos, sí. Hoy día fui toda la tarde que estuve. Me dijo que volviera, volví y ¿Cuántos estaba libros son? cerrado. En la universidad era. Ah, pero ahí lo hacen rápido. Ujú. Pero esto aquí en realidad yo ya estaba esperando y por más de que le llamaba no me contestaba, no le contestó ahorita. Sí, llamas a mi teléfono. Será lo mismo, pero ahora no, ya no está en su tienda. ¿Lo haces a su tienda? Estaba cerrado, me ha dicho a las 4 voy a estar. Me dijo. Llámale de aquí. Al teléfono llama. Solo, En este caso mañana tendría que ir. Ay, estoy molida. ¿Ya has escrito por WhatsApp? No se pone para robar, mira. Al teléfono llamas. Ay. Va a servir, me dijo. Una. Ay. Ay. El tiempo suena así. Ay, es una fallota es. Macana y ahora. ¿Y eso has hecho anillar o has hecho coser? No me ha mostrado, pero le quiero, la misionera quiere cosido y colado la tapa. Un señor me lo ha hecho bonito, pero este tiene trabajo. Próximo lunes me ha hecho. El que es bonito, ¿no? No, son 15. ¿15 libros? Ah, no lo ha hecho entonces. Que te devuelva, si no. Yo le he dicho, devuélvamelo. Va a llevar a Voy a otro hacer lado. otro lado. El hermano Amaro cose. Sí, Él tiene pero hilo. tarda un poco. Entonces, como ellas hacen pues rápido. El anterior me ha entregado un día, en un día me ha entregado. Ah. Pero ahora no es posible. ¿Y ahora? Sí, pues, toda la Estás malita. Ay. Agarro a mi cargadorcito. Es que con lo que salgo a la calle, batería pues, es lo que más gasto. Ay. Estaba escuchando la prédica. Ay, me cuesta descargar. ¿Quién me ha escrito? Dos. Ah, mire, bueno, es posible me quieres enseñar. Les estaré informando. Uy. Pues, mi esposo no tuvo un buen día. Nos apoyar en oración. Ya. Estaba bien quebrantado. Mira. ¿Es Amor. un viejo? Ajá. No, está aquí el José. Pero hoy día creo que ha salido bien tempranito, ha salido hoy día a sacar mis pedidos porque mi esposo estaba no muy bien. Estaba quebrantado. Así. Es trabajo. Tuve un día pesado, triste, estaba todo estaba bien negrito, pues ánimo papi, fuerza papi, Dios permite cada día diferentes situaciones para poder avanzar, ánimo papi. Gracias a todos por esa fuerza que me mandan, realmente Dios nomás me dio fuerza y palabra, pero ya pasó, dice que habrá pasado, estoy preocupada. Ah, no se encontró con él aún. No, pues no me encuentro, pues, él llega tardecito. Anoche igual llega tarde, con el juez también hay mapa, mediante un amigo, Dios nomás hace. Mi esposa trabajó un tiempito en el mapa, ¿no ves? Y se ha conocido pues ahí. Y nos han vendido arrocito, 2 arroces por la noche. 8:30, 9:30 de la noche, creo. Dice que no hay mucho, ¿no? No hay, hay que ir a hacer fila. Y a 51 está. A 50 con 50 centavos está 101 pagado de los arroces. En la calle está 95 la arroz, ni siquiera es la primera. Así. Sí, ya llegó tarde anoche. Les amo a todos. Y sí, papi, ánimo. La situación que atravesamos es para poner primero a Dios sobre todas las cosas. Todos con la palabra han andado. Es en serio. Yo no podía escribir. Estaba traduciendo, está llegando y yo ya me preocupaba.